Зимой-Юрт хьалдоьлху Шарой кӀошта лаьмнашкахь ду-кх вай. Делахь ма хаза Ӏалам долуш меттиг яра я. ХӀун эр дара аша, Понта? Муса, Мартан тӀаьхьа гӀойтахь, хьал дуьйцуш, дистхила. Аллаху акбар. ХӀокхехь дарий цхьа чӀогӀа доккха вай цӀера догӀучу хенахь а дисина нахана безам хеташ дитт. ХӀинца кестта дукха хан йоцуш, и цхьа чӀогӀа мох баьллачу хенахь доьхна бара тӀе. Дукха дан хала хетта бара кхузара, хаза цунах безам болуш Ӏаш ма барийца, шайн баккхийнарш дага а богӀуш. Дала гечдойла царна. Иштта Шарой кӀошта лаьмнашкахь ду-кх вай. Шера биллина неӀ бу. Хийрачу гӀумази йийсар я ягна. Даймахке сатуьйсуш, гӀала-гӀала декъна. Санана, санана, къинтӀера яла, хӀо бахьанехь ахь лайна мацалли бала. Санана, санана, къинтӀера яла. Ирс дац и, охьадогӀуш долу хи мала мегаш. ДӀавала, дӀавала, машалла, Дела реза хуьлда. Мел цӀена шовда ду хӀара. Хьуна даьккхина. Халид, ала, муха кху чай? Дикий вишня чай ду-кх. Машалла, машалла. Дикий природе Ӏаш ду тӀаккха. Да, да, да. Цуьнца соответственно догӀуш ду-кх дикий. ТӀаккха шен чам хуьлу кхузахь даьккхина чайни? Ца хуьлу, ца хета. Дера ца хетий? Да. Делла, дика хуьлу. Дела реза хуьлда хьуна, вацара. Вацара хина хир вара кхунна. Да. ХӀара ЦӀеса юххехь ду вай. Вайн тӀул тӀе хьагуш йолу хӀара хьалха заманчуьра ду, генара хӀума ду хӀара, атта маьӀ олу кхунна, ракушка олу хӀара. Цхьана заманчохь хӀорда литтина йиснехь чӀогӀа генара хӀума ду-кх хӀара. Иштта хьо кӀорга юххехь карадо-кх хӀара Ӏаламаташ. Деккъа лаьмнаш ду кху вон баьхкина хьагуш. ХӀинца дехьа Мухьаммада цхьа хьех ю аьлла йийцина меттиг ю. Цига тӀедогӀу хӀара кегий нах, Хьусайн, хӀора шайн дечка а йоккхуш, кечам беш бу-кх. Дала мукъалахь. ГӀайтар вай йоккхуш йолу дечка хьаладовлуш, накъост вайн дечка муха хуьлу. Муса, мичара яьккха ахь? Халид вуй шуна дечкаш йогӀу? ТӀаккха дӀаволла, Муса, гайтал хьо хьала ма волу. Иштта хьаладала дезаш ду-кх вай, хьалаволла, Муса, Дала аьтту бойла, Дала неӀ тобойла. Гена бан безаш неӀ бу вай, цхьа хаза йийцина хьех тӀедоьлхуш ду вай. Иштта Ӏалог лакха тӀе хьаладовла дезаш ду, цига дехьа дӀа чу а диссина. Дала мукъалахь, иштта хаза меттигаш ю кхуш, дехьа, сехьа. Шовданаш долуш. Кайолли шу, дечка суна еза цхьаъ. Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. Хьал долуш шу? Ва алейкум салам. МашаАллах, машаАллах. Дела Ӏалаш дойла. Иштта хаза Ӏалам ду хӀара, я Раббана. Хаза меттехь дина цӀа ду хьуьллехь. ОхьадогӀу шовданаш ду. Таслулахь, таслулахь. Таслулахь, таслулахь. Ай, хьо дуьххьара веана ву хӀу эгдара? Ма дика ду. Хаза ду, буьйса яьккхина ма вуьйцуш. Кегина хьалволуш къадбелла садаӀаш бу. Муа? ХӀаьжимтаг чӀогӀа лела кхунна цигаш. ХӀокхуьнга хьовсийша, хӀара гой шуна. ХӀара Ӏаламат ду-кх хӀара. ХӀара хӀорд хьалха цхьана заман чохь кхузахь хӀорд литтина хилар билгало ю-кх хӀара. Нохь-пайхамаран кийна кхуза ду аьлча, тӀе иштта хьо лекха лам Делан стигале хьалаваьлча хӀорш кара ю-кх кхузахь. Аллаху акбар. Кхузахь иштта хи лаьттина хилар билгало ю-кх. ХӀорд кийна дагӀан хӀуьлла Марат волччохь сеца кхунах. Со теша со хӀуманах. Аллаху акбар. И вайн хӀора ду-кх, цхьаберш ца тешаш хуьлу, тешаш хуьлу, делахь бакъдерг гучудер ду Дала. Бакъдерг гучудер ду, замано гойтур ду Дала. Салам алейкум. Хаза меттехь ду шун везан Дела. Салам алейкум. Мухьаммад, хьадахкалой шу? МашаАллахӀ, борзо. Сихо е, вежарий, сихо, хан яьлла вайн. Вай кхин цхьа масех километр хьалдоьлчхьана дойла вай. Дала аьтту бойла шу. Ма чӀогӀа кӀадделла. Делла. КӀадвалар хӀун ду ма ца ас? Ма борзо. Сайн цӀахь санна леша ву со. МашаАллахӀ, лакхе хьалла. Чиполник кхоллаш сацар доцу, кхин сец вац. Бакъалей. Декери. МашаАллахӀ, машаАллахӀ. МостагӀчо вайх лайш дан паргӀато йохийча, маьршачу вай махка сийна цӀе карстича. ДегӀа цӀий хьайса бацара кхоийна, сийлахьчу толаме. Вай дараш ма чӀогӀа дон, хьагделла санна, цхьа батош йина Ӏаш ду шу. ЧӀогӀа реза ду тхо. МашаАллахӀ. ХӀокхахьа цхьа хьалале тӀулг и бӀов хиллахь, цхьа гӀала хиллачух тера ду. Иштта. Хали, тера хетий хьуна бӀов хиллачух? ХӀокхахь хьажа. Хиллачух тера ду, нахма. Никола. Иштта. Иштта тхойн дакъа тӀе хьала дой. Барз бу хӀара, барзан тӀехула. Гуш яц хӀара тӀехула охьаьжча. Лахара охьаьжча гуш яц хӀара, чӀогӀа йоккхахь ю хӀара. Вай Шервай кӀошта ломахь ду. ИншаАллахӀ. АллахӀу акбар. Цхьа исбаьхьа меттиг ю, исбаьхьа. АллахӀу акбар. Ассаламу Ӏалайкум. ХӀокху чохь долу Ӏаламе жинашка а, адамашка а, акхаройшка а шуна зене догӀуш дац. АллахӀу акбар. Дика ю. Хьавош ву. Мамат, и цхьа тӀулг мичахь бу? А ваша цхьа тӀулг дага бу хьуна Ӏа гайтина? ХӀа, и мичахь бу? Свет латеш, саму лежи. Свет латилаш. Чирк лат бейш. Саба да? Саба, саба да. Хьайта. Кхин сел чиркх ю цхьаьнга. Серло езар кхойн. Оцу шен спичка тӀе чӀогӀа серьёзно хӀума ву. Да. Гуш ду-кх шу. Ву къаьстина ван тӀехьа. Аллаху акбар. Пробна шена, живой хилар догӀни мекъар ган, шен хьай. Вуш чони гагайта хьала. Савди, савди, йоккха гайта та. Дама, йоккха хьай вай. Хьала догӀни. Квант хӀу дара? ХӀу дара? Реза ву меттиган? Да, йо, о, йоккха. Дюк сан доцу. И хьуьлла хьа чӀогӀа йоккха хийра хилла, гена дӀачу йоьдуш хилла. Мухьаммад, кхуза къайначу наха мел 7 километр жӀаьла дӀа а дуьйцуш бара и меттиг. 7 километр. Аллаху акбар. Мухьаммад, сийца меттиг хӀокху яра. Хьажа, эчкаш хьенан ду? Иштта, на ю. Иза адам атта юкъадалла дац хӀара. Мухьаммад, хӀара дукха хан йоццуш эхкхийтина ма яц те, эхкхийтина ма яц те? Эхкан иштта ма яцари. Яца? Цхьа хӀума лелийна цу чохь. ХӀун молуш, чай молуш ду шу, Аюб? ГӀоза молийла, хьажа. Ишшера дац, кофе молуш дац. Дала Ӏалаш войла хьо. ХӀара чӀогӀа хаза гар ду кхузахь, кху чуьра араваьлча. Дила. Дика талла езаш меттиг яра хӀара, бакъдерг дийцича. Археологаш, биологаш. Аллаху акбар.